Alléluia. Praise the Lord. Voici que Garena Yesula. Nous ne jolly pour moi. One taunya. Amen. One taunya. Futo yo chitrak be umchene ne mayo gbalem di yema. Beta dama ga no wam chik bedo. Amen. Chite makona. Wenye nusia nuna. Wenye nusia nuna. Wenye nusia nuna mlu. Nane keme yamu. Wenye nusia nuna. Yesu wenye nusia nuna. Wenye nusia nuna. Nane keme yamu. Wenye tonye, wenye nonye, wenye vinye, wenye stronye, Yesu no siano enye na. Nane kema yamu. Yesu wenye, wenye no siano namu. Maunye Nade keme yamu. Yesu wenye Yesu wenye nusianu namu. Maunye nade keme yamu. Medonu denu no, Mawana uneto, no, Mekana nuna pe, no se katato, Medonu denu, awo Yesu, Yamanu denu, Mawana uneto, Medonu denu. Megana nuna Yesu meseunya mehoji oselo mekane jiwo melerenu makakwa menanu kwena mewo Megana nuna pe nusekatato menanu denu awo Yesu ye medodurenu mawada uneta medodurenu Megana nuna Yesu nenya odekaye Yesu nenya odekaye potonda awo Yesu nenya odekaye lina wonta nenya wonti emeziondo yata meronu denu mawa menuvela meronu Megana nuna pe Majima gbona olondi abe enu mele jakpe o. Amen. Enu makpe o. Au nom de Jésus. Glonya klono globe Yehowa. Yehowa. Enu oye medonu do.
ye medondo. Enu ye medonu do. Nu ye medondo. Megana nunakpemo. Megana nunakpemo. Megana nunakpemo. Megana nunakpemo. Megana futo ne komo. Megana futo no komo. Megana banyeyo mechila ne komo. Megana nyeyo mechila no komo. Yehowa. Nu ye medonu do. Nu ye medondo. Mikad fera mi adonu de nu. Kat fera mi adondo nu. Mikad fera mi adonu de nu. Kat fera mi adondo nu. Megana nunakpemi o. Megana nunakpemi o. Wonane na mi le haute du yame. Wonane na mi le haute du yame. Ne nu ne wa kpe futo. Ne nu akpe futo. Ne futo fe nu ne wa ku. Ne futo fe nu ne wa ku. Apeto. Apeto. Egbona David bena. Egbona David bena. David be edokplonam. Ne dokplonam. Le nyeketo fe nukume. Le nyeketo fe nukume. Yehowa gameso. Yehowa gameso. Be adokplona hameya. Be adokplona hameya. Le futo fe nukume. Le futo fe nukume. Le futo fe nukume. Le futo fe nukume. Akpena o Yesu. Akpena o Yesu. Amen. Amen. Na nyina fuasi pe gare na Yesu. Na fuasi pe gare na petit frère nyama do mi adome. Alléluia. Oh, fuasi pe gare ka petit frère nyama do mi adome là. Praise the Lord. Alléluia. Que me Paul ndia kwa me kwesebe nukunu gbagbere mi aji. Amen. Oh, me gula amen olo. Amen. Me be que petit frère nyama do mi adome ndia kwa nukunu gbagbere mi aji là. Amen, amen, amen. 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 Me kenya petit frère mon ko. Me kenya petit frère mon ko. Amere yema kura. Petit frère mon ko. Théo. Thibaut. Encore que moi, encore que moi. Connaissant son papa, le nom ne peut pas être simple comme ça. Alléluia. Voici que garde na Yesu lepa betala. Me dit pas que non lundi avait un numéro de Jacques Béo. Amen. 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 Genèse 33 verset 7 au verset 11. Moi c'est pas que malingement ton table ton voton. Tu peux oui amadreide amavideke. Ensuite Léa s'approcha avec ses enfants et ils se prosternèrent. Puis Joseph s'approcha avec Rachel et ils se prosternèrent aussi. Verset 8. Ésaü dit: qu'as-tu en vue par toutes ces troupes que j'ai rencontrées? Jacob répondit: c'est pour trouver grâce aux yeux de mon Seigneur. Amen. Amen. Verset 9. Ésaü dit: j'ai assez de bien, mon frère. Garde ce qui est à toi. Jacob répondit: non, je te prie, si j'ai trouvé grâce à tes yeux, accepte mon présent, car c'est en voyant ta face que j'ai vu la face de Dieu et tu m'as agréé. Alléluia. Amen. Comme sous ameda glona obena que yekpo nuku omea yekpo maupe nuku me. Amen. Comme sous ameda atona obena ale yeva le kpoya yekpo mauto jiwo. Amen. Comme sous ameda glona obena la lei ke mau le trois kpota ya je mau wa yo me. La me yekpo mauto wa gbe me. Amen. Praise the Lord. Alléluia. Verset 11. Accepte, je te prie, ce cadeau que Dieu a bien voulu m'envoyer. Et puisque je t'ai vu et que tu m'as accueilli favorablement, accepte-le de bon cœur. Amen. Amen. Oh, amen. Amen. Alléluia. Amen. Madogo. Yesu. Amen. Sinabe. Madogo. Nenya hamajibe adjikwa tamdo. Oh, Medogo, Yesu, Amen, Sinagbe, oh, Medogo, Yesu, Amen, Sinagbe, oh, Medogo, oh, Etronyagbe, Ewamieye, Yapeto, Yakliezona. Medogo, Yesu, Amen, Sinagbe, Medogo, Awo, Etronyagbe, Ewonyeye, Yapeto, Yakliezona, Medogo,
Medogo, Yesu, merci nagbe. Oh, Medogo, ah, Medogo, Yesu, ah, merci nagbe. Oh, Medogo, Yesu, ah, merci nagbe. Amo anyabe edogo Yesu. Amen. Oda ejime ka delefo. Praise the Lord. Hallelujah. Mekafi ne chom mekanu yo metom ne lewa. Nu de ka enye hosena medime gbona olemdi yabe enume le jakpe ha me ya. Amen. Enume le jakpe ha me ya pe krola. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ela ba yi de. Mawu ele ja tro unchi unyakpata. Amen. Mau eja tro ha me ya pe unchi nyakpata. Amen. Nukunu akplo udo lewa gbenkekia ome awo nukunu akplo udo lewa gbenkekia nukunu akplo udo lewa gbenkekia ome Praise the Lord. Hallelujah. It's your brother Gbede. Kafi mi va au programme de 3 jours. Un brother Gbede va avant mi au programme de 3 jours. Ni va toi tu l'étais payé. Et me bova me va brother Gbede maye brother Gbede donc on a programme et papa mi en réunion. Et mi en réunion vendredi quand brother Gbede malava. Pro programme doit y en réunion. Ok, brother, avant programme ya. Il me boba tout domaine. Et amul chati comme il me va. Et tu m'as laissé bébé. Maman a les filles avec. Et c'est que ton Nicolas, alors ton Nicolas il me va nani le film. Et papa le pour nous. Et me le pour nous. Mon y comme quoi fille kaka me boy. Yati po tona ni choma me ledo me chaka mi le moji le ya me le gbe na so nya be e chiko mi ya chiko nam. Praise the Lord. Hallelujah. La belle il me va il me po khwame il me po papa me po tonton Nicolas kwa kwa nyom de carré na ile fia te jiendo zama me ya me ya là ils avaient ma famille. Et me be ma oglonambe ni ma ga famille ou la be na de kem poje gomo vonu iwonu kuna ma enye be les papa le pour nous faut choma le pour nous ko facilement voler pour nous mu ko ka ameya toi alors mi to de ma le pa mo ya alors le ko parce que kenya me va eye me va wa o na tere jinye subo va ko emegbe ye ma wo glo na be enu le ja pe mi o. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Papa me de kufu ganre me ji ma glo na be enu ma pe o. Amen. Enu ma pe o. Amen. E quoi obe amewo ma wo do kaka o planigban tu church amewo le me o da church do kaka ventiler nde pepe fi wa wo a de chitana me le piscine amula jolo nu mo katangbo ava no tepe yaleka kwa wo ha gamela su amela va ma va kpo wa gloma unya na wo ha e de na fu voyez pe ma wo bo ya do enu sen. Amen. Benu yike mawuchibe nev jole tuko ya mene watem jo. Amen. Amen. La tepe me se me veut, zama me se me veut donc quand toute la semaine je n'étais pas moi. Mais programme 3 jours mami va wa, programme maï va trop doum c'est. Amen. Amen.
Va nous marquer mieux. Amen. Nous marquer mieux. Amen. Alléluia. Amen. Enya, amegbeto fa gbe ya. Rafie amegbeto avani gbanji ya. E fa gbe ya. E fa motata la gbe ya me. Nu yi wa va su. Nu yi wa nye, nu yi ke wa wo la ni gbanji ya. Ele nya me na ma o. Praise the Lord. Hallelujah. Damaji ma glo na obe ji rai ne nye to no pe dome. Amen. Nanya be mau demo ele tepe ya le unji kanya ya. Nanya be mau demo be na daimo le ji o me ku o. Ela bo ji amo voa o ku le tepe ma. Ela be kasia o ji o si de ka o pe do vola nyigba ji. Mau demo bo no ifa. Vola nya be mau demo bo wo ya ekpoto la gbe. Etu je to o pa si me. Etu mo vondi o pa si me. Amema nyata na over le china o. Amema makpo amema do tawo over kasi tam china o. O liasi le wu le devi me. O na nu o ne du. O tremwe o na o. Vo mau de o to nu mo kata va se de gbe ya. Me ti ma gbora me le mu ji kanya ya be na nu mo ja pe o la be mau po tamru le mo chi gba na. Amen. Mau po tamru le wa gbem chi. Amen. Ele java e me. Amen. Praise the Lord. Alléluia. Tu n'es pas un perdant. Tu n'es pas un loser. Amen. Menya amegegeo. Aho. La be science agbona mi be nanye be wutu kle nyonu wo nanyi eye hafi nyonu ne wa fofu a wutu pa for na obe le levi million we no na eme. For le levi mo kata wona pa ka va se de simeke de kade ya la duchi. Eye wa tema gere nyonu apepo de me ka va zuvie wachi. Ta jiru lai nanye to ka no pe dome. Amen. Nanye be duchi cho keke no pe dome ya. Nyamanya nu ne la gbe ya me anabe ageo. No matter matem kwasi jagolum di ya be na hamme ya makpon pegbede o. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Ayele mi apa jiji me va ngam nyawo kata mi le fudu. Amese on peta roji no nyebe na enu na jeji na ila nyigbanji. Mi o kata mi le tepe ya. Ta roji no ka kola mese mesi na form di fudu ka ya gbova. E ha ya kpo jijeje. Aye na chanu mo kata mi ya. Du yo fu mi le keke mu a. Ka kola mese mesi ncha ba kpo gavide. Amen. Amen. Ala mo le fi ya ma ji gawa. Na mo ji gawa glero. Nya ma ji nto. Amen. Amen. Amerika majibe ya gela nyigba ya ji o. Amerika majibe ya kpompe la nyigba ya ji o. Mese majibe ya kpoji dudu. Vo awo nu bla nyi bena le mau vi o do me go ha. Mia mo yo ke Jesi Kristo. Mia le Yesu me de asi go ha. No le kun me pa gbem ti wa kpo de Jesi bena. Me pa gbe nyi nu bla nyi. Me pa gbe nyi gege. Me pa gbe nyi avifa fa du kli du gbe o chogbegbe. Wa majima do peji na o makana ji no le mdi ya be. Gamesobe wa vie o ne tote. Amen. Alléluia. Amen. Game sube wa via ola on est tote. Amen. Game sube on pea ne tote. Amen. Praise the Lord. Alléluia. Alléluia. Amen. Utinya ikemi hlea. Le mose ba gbale eta gbanto yame. Mose ba gbale gbanto yame. Eta bla tovo etoa. Ala fonu cho utu adem chinami. O yebe Esau. Utu ya nye todola. Eto kada ji alegbegbe. Utu ya manye dovito adedala ye wonye ale ka dedadale ya amo yo nya de la wa wadem kasem na mi labe no fon sa no ide gbe me ya dala te duo fa jantala tem le ofa sisi blisi yo ate vu ofa ala le nu le gbe me kaka utu ya gbe sia gbe ayi na tegbe ele na la va dana ne to aduna amanda onye wona to manye dovi ba me o ekukutri amegede ogbona be Esaula enyamade ike menu agbenyo ye ke ba we be pe ya yira ba joda me bu pe asime from dike je me va bana ma huli Esau tanao me ma huli amadeta Amen. eye nye Esau eye ewu nye Esau pe nyamede ogbona wo le mdi ya. Amen. Praise the Lord. Alléluia. Tanya le mdi ya le Dieu d'Esaü. Esau fait mal. Amen. Praise the Lord. Alléluia. Mawade le Esau aussi. Il me plaît o. Va se de si me pas de va sur nous popo. Praise the Lord. Alléluia. Alléluia. Amen. Ame pa nya glom le ya. Enye amade ike chodo kwida dani. Be ya te na be na ye papa me to na dunu. Ala be
Israël vient qu'on a autour l'Égypte va y aller de Cana. Elle va doit finir un lavadro la benanka. Amegbeto un rien be wadula. Amen. Amen. Non ba me le doula. Et comme to bena amama ha le se vivie de ne pas gbe pas pade. Aye Esaoya. Enya me ke to do kwidani ke jina la bena. I papa me to ha no watem doula. Ye to no watem gbogbojo e. Enya to do la amewonu tepedo da etu agbo. Bereka mdi etu ba fon quoi. Etu ba vinye. Me jibe ma yirao. Vokavi ma yirao ba. Me jibe na ava yi line de wuna kokoko de. Ba yi na gba wi. Na va o moyo vide ne ma de ne ma du ne ma nu ya de. Ne jinye ne pot nti fa ne ma yirao. Etu anya nyu ne bana. Ela te ya de gba fia. Jantana la wi fa. Vo etu adu e bana yi. Etu anya nyu ne bana. Ala ya de gba ma te va gbova o fa. Let it agato them rakufa. Votobere yi. Praise the Lord. Hallelujah. Maunyanu imetom na lesia. Mega sube de mau mele koyo. Aw, maunyanu imenele. Vo ele gbo. Aya, nyeme se amen wala. Amen. Mau ele gbo la. Amen. Ele gbo la. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Jogbe vo adam tu. Esa le mota. Voi. Jacob toi tu benanka ne yi kokoko vo megbe abe vitoro la ene a ya jemo aya du yi de gbechi me gbeta po le jin lan be ya wu ava na eto. Praise the Lord. Hallelujah. Edo to afegbe eye oyivoa anyamado ta de va jo nu ijo enye bena le me kan ya le pefu le jin lan be ya wu na eto a Amadeya hakola le tutu pe godoko a va il agbo vide ko wu va le l'envie le mot haji quoi wu to me gbodo mu na fofua ko va ina eto a abu de wode ji o nu kai o de wode ji o Isaac ha adula adugbola vo susu be gbemolan yedu eye to ya me a o fi Esau pe ya yira me ji me bro na lo ndi ya be ye ya de Benu sene wa doliasi. Amen. Benu sene nye to ya me de to ayemo na jifia. Ne wa tro gbo va gbe wo me. Amen. Ye ya de so be ha me ya ne hoye pe depe. Amen. Kama subana mia déménager ayi de tepe nye miato. Amen. Kama subana fi ne le dikoko ya na déménager ayi de tepe nye to. Amen. Kama subana nu inanya wo chena nu ita ele kpefule ele favile ele dogbedale ele kukutrile ya amade kemaga hwela siwo. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amade kemaga honu nye toke. Oh, never. Ye ya tebe nu nye towa ne waso asio. Amen. Zina ni ele vri la toi pa benwa na nyo. Vo kaka no la desi nyonyo me ya onya oda de nyonu bubu va de te ofe. Zina ni ele vri ba to na yinwe de. Vo kaka no la nyo a fi o la ko idade ya amebu yo ko do de te ofe. Zina ni ele vri fia ba gbeta. Ba fia na watem chi agbe. Vo la imeke wa do de ji a agaga vi mayo va koko va ko do de ji. Enye mado hai. Ewe ora do de ji hafi. Vo amede wo ayemenu. Vo amede wo bo tronkume na fia. Ramande wo bo tronkume na fia. Eye o hotepe o. Vo majima de pepa na obe ye ya de azombe na. Nu inenye jena wo ne waso asi o. Amen. Ye ya de azomba nu inenye to wo ne waso asi o. Amen. Nu inenye ya ira inchi wo nkole ya. Kama subo wa fakbe o me. Amen. Ya ira ikanchi wo nkole la. Amade kema ga hweke o. Oh, never. Praise the Lord. Hallelujah. Even na mo pa mo gado me. Iwa kpefo adogbe da me ota, ahuli ota, adogbe da honya da ko. Fasere si me kema wa de wo ya yira ko a. Ayi wa tro me gbe ayi da fi bubu. For no vi nyelem jikanya ya. Ayi da kema ganye to wa yira me buba si me ko. Nyeme se amen wo. Amen. Ayi da kema ganye me buto. Aga ide maganye to ayi da me buba si me ko. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amegero le wo do sesie. Ole wo do ka me subo do de ji a, amebuye wo do de ji. Esa wo do sesie. Ide gbechi ba ya jila na e ba hoye pe ya yira. Vo aga me asu kaka wa fa. Yento enua. Yento no ikeji a ye blase data. E ye wo cho pe ya yira ko na mabubu. Praise the Lord. Hallelujah. Aleke wanyebe amene jesi.
Amemi ekpe mi duna agba de kame. Eye achichitre. Ato megbe do na akpelu le muchiwo. Ne jode jiwa megbe ye oje gomo osia. Me jiwo ye oje gomo cho. Vona nyebe esa otedu jiwo ha aduji. Amen. Nyanya me yo le blase de tawo. Omo je gbona olem ji ya bena. Ame yo le blase de tawa. Opo sebla okata. Ete o to petaji. Yesu pen come. Epo sebla okata. Ete o to petaji. Yesu pen come. Abale ke klu ya gbalem dia. Opo sebla okata. O gbale wa gbeme. Yesu pen come. Sebla de siade. You the hammer yamchi. Nyama to the siade. You the hammer yamchi. Decision for the siade. You le gbogbo de hammer yamchi ya. Chom dia. Okata o gbale Yesu pen come. Okata o gbale Yesu pen come. Amen. Agbo anyo. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hey. Enu awo sebla. Hogojo ko yi over le bon tu vide ko yo. Oko fie pe yayira. To gbo be ya le fli ko ha. E pa bibli kata ba so to flo ko ne. Praise the Lord. Hallelujah. Voye yi ya de. Mawle ja ko ayi de gbagba to me. Amen. Mawle ja ko ayi de takeke me. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ela bena gamesu. Be ale le fli le wodo a. Akpa ife ku cheche de ji. Amen. Ale ne le dogbeda ale ne le kukutri le chindo a. Mawu anabe akpa ife fetu. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Oh, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ate fwasi kwe na Yesu. Amen. Zineni ye amoto megbe do me. Va fi nu inenye to. Zineni ye amoto megbe do me. Va fi yira inenye to. Zineni ye amoto megbe do me. Va igble nko na ole amaibe akpede nchi wa gbo. Zineni ye amoto megbe do me. Ble ole soro gbo. E we be bu ade keme galio. Belele ke soro tona na o chan. Ha de ka ko de ko tro mo nya nu ine jo. Ma dirham ye wo. E ga mo to be amed esenya de chwa me de gbo de nwo. Volem jikanya ya. Nusia edoliasi. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Aye nu ya ike o wokule esawa. Enabena esau dojiku. Praise the Lord. Hallelujah. Esau dojiku. Esau tanu bena yawu ye novia kwe. Elabe masusu kpo bena ame yoklu yo le tugbesi agbe ya. Eye la to ye gome. Afi nu nenye yeto. Esau dojiku ale bebe. Voilà il me ka onye be to ala gbeta. Enu alita. Ebe na ito kuvo megbe ha. Ni yebe yawo na yawe. Praise the Lord. Hallelujah. Ejiba gbo na me le mdi ya be na. Na me von di o cho de nu. Na me de to megbe gble do me gble go me ya. Atem na adojiku ya. Vo jiku ma ike edua. Enye monu de ike ji ma uto na drana me pa gbedo. Amen. Nyeme sa men wo la. Amen. Ale ike amevon di o to megbe to megbe. O de tesia me ha o to ajigbo afu mi ado pa gbe ya. Ajigbo ma ji o to mo tatare me egbe over so prophet Barnabe. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Enya nu ye a. Satan na ye pe nu wa ma wone. Voi le Satan pe nu na o kata me ya. Nu wa ma wone be Amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. That New York that to Satan le kloa. Gado ma na sibe ne wonu yo jibe ya wona ya gbo. Vo ma nya emo itom ya wole. Le nu a ma do na pasida. E yo de na me. E na fi yo de ole a. E de o ya pe. Vo acho da se di penu. Amen. Khoda se di wolem dia. Amen. Khoda se di wolem dia. Amen. Khoda se di wolem dia. Amen. Alléluia. Amen. Jiku de doyation est vu comme une mauvaise chose. Mais ce matin, je suis venu te dire que c'est une transition pour aller dans l'expansion. Amen. Amen. Lorsque Dieu veut t'amener dans l'expansion, il introduit en toi une frustration. Esaü n'a pas compris pourquoi Dieu a ouvert la voie à la frustration. Alléluia. Amen. De na mo bena me vo de na tuna na kplo ne wa suonwe de na suonwe de voa e la to be ai anyama ya onu ya kple a adu ebe donyeme na kple a voa alai wo do ya so a fifia nto e ma vri be na donyeme na nyo. Amen. Ne wa kpo na nu ne wa pe. Amen. Aya frustration ya nyemenya yi gomenyi diku a lo le ke yi lo papa
Frustration, ya. C'est comme frustration. Frustration. La frustration là. Frustration. Voilà, mon bon. Chaka chaka, ya. Chaka chaka ya tokbiya. Maud na mo fana me do fak be me. Am yoka o chiba ya ko aide takeke me. Ni me amen wo. Amen. Am yoka ma chiba ya ko aide takeke me ya. Ed na wo chaka chaka na dungo. E chaka chaka ya. Anu no sibe essence ne. Anu sibe carburant ne. Anu sibe énergie ne. Eye do na nu se amaya wo be. Wa furi aide ngogbe. Amado li na me se me le lo mi ya. Ni fa gbe me ja ngogbe de o. Na gase ke me o le na o le du gbo ya. Agbo me ja ngogbe de o. Amado li agado ma wo chia na be de. Ya dasi o na do na wo. Amo me ga pe de wo chi o. Amo la do ngbe na wa pe glan. Vo ma wo anabe ngbe do ma fa mo. Eye na be le frustré e chaka. E do jiku ale gbegbe ya. E la na zo be a ji do ria o. Eye do ma ke yi na o ge ya. Eye ji ma wo togele akọ wo de jigbe. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Esa o manyanu kataye chaka ya va do e pak beme. Jiku ya va do e pak beme o. Voyez le nous. Romains pak beme ta cheke. Romains 9 le verset 10 au verset 13. Romains ta cheke ku ya me wo ide oui et ton lia. Et il n'y a pas seulement cela. Il y a aussi Rebecca qui conçut des jumeaux d'Isaac, notre père. Car lorsque les enfants n'étaient pas encore nés et qu'ils n'avaient fait ni bien ni mal, afin que le dessein de Dieu selon l'élection fût demeuré immuable, non à cause des œuvres, mais à cause de celui qui appelle, il a été dit à Rebecca, l'aîné sera assujetti au plus jeune, selon qu'il est écrit, j'ai aimé Jacob et j'ai haï Esaü. Alléluia. Amen. Hafiye de vie yao wava jiwa kaka potoma ye wole e ma unto globere ye tia medeka e gble medeka di ye lo medeka e chiri ya medeka ma upa ma chichiri ya enya ma wo manye de o lo na ma olo ma wo ma lo na ma o ma wo enye lo no ni mesa amen wo la Amen. e ko ndo ma kwasi ora amen Amen. ma wo ma lo na ma o ma wo enye lo no ta ne ma wo be chiri ya ma ntogo ha lo le yo me aya. Praise the Lord. Alléluia. Ma wo be de ye chiri nouveau on l'a fait coumer dans la jina yo. Alléluia. Amen. Ne ma wo chiri ya ma de go ha e fe lo le fe yo me ma wo de globe ye chia ye lo Jacob e ye chiri Esau. Alléluia. Amen. Amagoro la globe na ne ma wo likpli ma de amaka a titre de muchinye. Si Dieu est pour nous, qui sera contre nous? Vous bien si Dieu est contre toi, qui sera avec toi? Ne ma wo ya do trio. Ne ma wo me lo wo nyagba o de. Me kai anekle o. Me kwa me yo ma wo lo pe nyagba le ndi ya. Amen. Me kwa me yo ma wo lo pe nyagba le ndi ya. Amen. O la ma wo lo wo nyagba le gbegbe. Amen. Ma wo lo wo nyagba le gbegbe. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ma wo po lo ya ne de go le wa gbegbe. Amen. Ne do wuchi le wa gbegbe. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Elle abe Esau. Eto kefe nume. Le imbe ke no va John nema. Ma we ento globe ye to elon Jacob. E ye chiri Esau pe nyagbo. Le imbe ke enu va John nema ye. Jacob fi fofo pe ya yiravo a. Que toi que nous be ya ponu a. Fi po de nyawo ye wo glo. Eto globe na ewo vititi ya amaga ho a la bodo kio na no vio. Glonyawo. Vo amegbe ba ye ti globe na. Gakela. No globe gake. C'est pas comment je vais dire ça. No le nyare kaka on dit mais. No globe mais. Mais que vanare. Annuler na nyagbanto yo globe nous saint. Ayo trona na nous saint ya ye ke gbana. Abede la wonu yi no vi o la duji o no vi o la wo yike jipo sa ma jare ji o gakea to wo pripli mela ale na afri ato tepe akle tepe ya pepe wo yi ya ele jagba
epe koku chia da le wotaji. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Nyemnya koku chi kan la me de petaji le mdi ya o. Koku chi akpe le wa gbeji. E do nu pe wa gbe. E do verses na o. Gake le mdi ya. Yes. Gake le mdi ya la. Yes. Ma do e pasida. Amen. Ele gba koku chia da le wotaji. Amen. Ele gba koku ma da le wotaji. Amen. Le Yesu pani come. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Esa o pe jirurua. Ele nyafokwe ya kwi de kapeme. Esa o pe mawo pe chichiria, mawo pe ya yira inye chichiri ke mawo pe nya mawo gbuluwa. Ele gake ya de kapeji. Le nya tepe me ya. Ame abe Yakob wa. Ogblon ya yira pe nya de woji. No to fi ya me se me le lo pe nya gbo. No yi mawo pa me o do me se me la lo pe nya gbo. Ne gble pe mawo nya me se me ahoye pe nya dise. Vo ame abe Esa wo ene. Nenye bo beva ameme jesi chofi wo chokole keme manya epe mtu nya de ko vo to epe nya gbo chichiri ameme jesi chofi de ko vo to epe nya gbo chichiri ayi ale wo chiri epe nya gbo ya ayi anaye anuse ye nanuse Esa wo ya bena watem zunu imawo jibe wazo. Praise the Lord. Hallelujah. Amana ni ele tepe ya yo met lo amya pe nyagbo. Ya mo gbo mi ya mi mate zun na kala gbo ya mo. O mi nya no ya pa vi wa ma nyu na mi gbede pa o. Ke se nya ma jire ka eya ya fu data me na o. Amenye Esa wa nda adaka nya ya we fu na data me na o. Eya o zuna nu. Amen. Nya ka ya me vodi o gbo de nu o. Eya chaka. Majimana na nya be ma unto de na mo be nya ya to never. Eye nanabe eye ananu ike avazu. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Demo hin nye be da me sia me lo papa pa nyagbo a la nyita gama me ye dolle ma ha me va o demo hin e ba ministère manual e o legbe o demo hin ga mo yibe ne nye be sia no jaji nwire mo to fu kwa de kamo me ba no ho gbagba ma ye chipu o mo sia no le nwire de a demo hin agbanle gbo yo nlo mo legbe ma te nwule o. Amen. Amen. But ne de ma yibe ne ore ala te poma ma. Abo yima gbo ma do gom seso. Praise the Lord. Hallelujah. E ko fi abe ajigbo enye. Futo ajeto e ko ajigbo roda. For po le over soa. Me yo na be Esa wa yima. Amen. Gake la fama o katame. Gake le npe ma o katame. Gake le fudodo ma o katame. Gake ale wo le gbo be ha me mo do chome. Gake ale yo gbo wa gbe madam jeji o. Gake ale wo le gbo be manyu na o wa. Nanye be dia si zozome. Eyo Yehowa ekpodusi amedeke me lo ekpo mi amedeke me lo abe Joseph ene le vudua me ekpo fiya ekoya ekpo gome momoli o ona de ka ko ekpoto e akomodeji lebro zobala gadaya shatatatata ona de ka ko e ba kpoto eto fiya o mo lo nya ogbo o eyi fi ya toto me vio chiri nya ogbo devotion gbalo o pe o ton popo de hu o anya o le ve dom na me wo no gbo yo nkokwa evo amu dom la no ve manya no icha o na le ku fi gbo amerika me lo mo egbo fi amerika me lo mo egbo fi amerika me lo mo fi mai adon ko jibe amede le jifo ikele lo Amen. gado ma lo na be amu le chiri nya ogbo ma lo na be wo na fofide o akpo no profite wake na safi bo diavo gama achite be kai enye na profite a before do ma fa be gbede o eye akomodachi. Amen. Esau efe nya gbo me vale na wole ndia no be Esau ye nenye. Amen. Amenye Esau amese mo no na efe nya gbo anu anto ha chiri efe nya gbo ma wu nto ta be ye chiri Esau vo ye lo Jacob ya enya ne ma wu lo me efe nya gbo a ena na mo no be na me pa gbaji wa mai fa nyagbo ma wuchiri a ekoko na ina de takekeme. Amen. Nyeme sameno. Amen. Na ma wulu amede pe nyagbo a amanu na me pa gbeji. Vo na ma to be chiri amede a
kokona me na takeke me Amen. la ma fa ma chichiria anya na carburant anya na moteur anya na nusana ido na meme ike wone be na aji azombe na ya ide gbagbato ememe eye na doli yo mawa mautona. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Mau be ye chire pe nyagbo vo pe chichiria anya movi de anya liduide. C'était une brèche pour Esaü de réussir. Alléluia. Amen. Oh, alléluia. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Mais c'est comme bena. Chokaka Esaü pas gbe pe gomme jeme ya. Ehia na nu sendu amede. Inenye fulele ya. Ma opo fulele ya. Esaü ya hia be ma wona lefu. Esaü ya hia be na fulele ya to bi neva. Ne wana wana frustrate ne wana wa chaka. Chaka ya yela na be wa jimo. Amagada yogana de numburo to be mejisia. Chaka me yo de netonale. Le mo chaka ha fi watota mo bubule. Nukai mawo, aleke mawo, aleke mazoe. Gai meke miele, wana de kemelio, gahamelio, aleke mia wedo, aleke wanyodo, fi ma make ke livide dona. Praise the Lord. Hallelujah. Fi ma make ke livide dona. Madon kui gai me khngo mia to programme o le tepeya. Avati titia de combien que passe miele berka le pe salon miele kasa miele butame le que mi jawe do ma to tia manya de que noa directeur ta propre toi et tu allez manya diko mo bata o nyanya le que mi jawe do har ka so ko vana papa zerka bon mi le que mi va le que e nye mo 10 000 va do egbe Amen. mo kwese be mo kan o ga le ngo kwa le Amen. no matter afaka le senu Yes. no matter afaka le senu na parler c'est nous quoi event lumière devant. Amen. Quand il me que avoir tite le fille au bloqué fille lumière devant. Amen. Lumière d'espoir devant. Amen. Quelqu'un l'idée donna. Amen. Quelqu'un l'idée donna. Amen. Akpon motatade. Amen. Akpon motatade. Amen. Akpon motatade là. Amen. Akpon motatade là. Amen. Mon gloire de Dieu. Yes. La affliction est que menele. Yes. Nya est que menele. Arrêt est que menele. Yes. Quelqu'un l'idée donna. Amen. Quelqu'un l'idée donna. Amen. Aïe aïe aïe, huelem dia. Je reçois. Quelqu'un ne donna. Amen. Ne donna. Amen. Ne donna. Amen. Ne donna. Amen. Le yes super comme. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ase comme ben amopo fulele a. Eya na be we na yingo. Amen. Gaima mo le fua. Tima we na lengo igema. Amen. Bible abede. Ne futo glo ito a. Ni ma glo nkama. Vati lemdia. Amen. Vati lemdia. Amen. Vati lemdia. Amen. Vati lemdia. Amen. Babona ici. Amen. Iti. Amen. Abese dachiena. Amen. Iti. Amen. Abese dachiena. Amen. Le yesu pankaba. Amen. Masokata yabaha. Linda la brazana malaya. Lego zobrondolo brogodoya. La haine qui sort de la bouche de Dieu est un passeport pour certaines races de personnes prédestinées à briser les règles. Si Jacob est béni par amour, Esaü est béni par la haine de Dieu. Maoupa foulele iduna goto epe numea. Anyena passport, anyena carte vie. Na ameta chande wo. Ekbode, Seigneur alo. Amerique la megbe topo nu popo me. Amesi amenya ba me ya tomate mu gbede o. Amomo tokpe ne nyona wa. Eye nyina dasedidi. Ma o yira o. Amen. We glo amen ma o yira o. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Lo to nya glo mo le nyure. Amerique na mesi am lenku dem chia o ko be matem nyona gbede o. Obo David mele be vie toto akura fule gbo kaka me jesi to anto chon. Susu de ka ko elesi ale o jesi te ko nye be no yo hakpa me ya. E yo le mi nya hakpa me ye han be ya cho mo no itoto va fu na ha. Susu iko. Papa glo be susu de ko de dunan ku to je igbo ma. Praise the Lord. Hallelujah. Bo o to nyita mo afia je dire pe cho mo nyi be tu nyita bo ko gan ke mo cho ye wo ko pe ha. Yika amasia mo onyam so be vovoa. Amamoto tuye na nyebe ovli eye mau de o tole me a
Opo da se di ekpena. Amen. Ehia be na to gbegble me. Yes. Hafi da se di wona wa pe. Amen. Ehia me na to achigbo me. Yes. Hafi da se di wona wa pe. Amen. Ehia me na to yikuvu me. Yeah. Hafi da se di wona wa pe. Amen. Ehia be du na pe o. Yes. Hafi da se di wa. Amen. Na wa de tuta. Yeah. Ehia be Lazaro na ku. Amen. Hafi pe da se di a. Na wa na ba mo na fo. Amen. Le yuda to pe ho me. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ehia be Yesu Kristo na ku. Na ide yo to me. Me ka me to me gbe. Hafi e pe chichi pe da se di a. Na wa gban le jo o kata me. Amen. Hallelujah. Amen. Oh, hallelujah. Amen. Me pom maou le koko amade le mdi ya. Amen. Me pom maou le koko amade. Amen. La mo pe nyaboblo kata me. Ale amo chitre de nu. Ale amade kemele lo nya ogbo. Ale amo kata chitre de nu. Me pom maou to yaji. Le na onu tete. Amen. Le na o énergie. Amen. Le na o carburant. Amen. Ben atem chitre. Amen. Le gbedodo da me. Yes, sir. Atem chitre. Amen. Plein kuo. Yes. Ano mauchi. Amen. Atem chitre. Yes. Aba numakpe mola. Numakpe mola. Yes, sir. Numakpe mola. Wow. Mawe. Yes. Semo yo penya bablo. Amen. Na na nu se wo dola o. Amen. Na na onu se. Yeah. Bo kale. Amen. Bo onu se do. Yes, sir. Bo onu kunu o. Amen. Hey. Yes. Jesus. Haha. Le kotombo ya. Lagada branda la ba. Likiti bohunda balika tabahala gadaya. Lindo robo bobo shikata. Ameyoke. Tuna nu ya utogbe me. Onya mado yonya rase apa. Ekore. Nu yo baba ona nya mate welo. Bien que me sukulu gbe tomo kata vo nu yo ona. Ni mo nyale ka ha wone. E ba gban le nglo ko ta ni mo nyale yo tem wone kaka ngona wona na ma. Voi ameras mo togbe ya. O mo subo. Ameras mo to na gbo mo fa ne papa dra kai pasem na wa la favi. Mo fa me de se de nya mo fa me gan igbe. Fa nkonyo a. Na se wo fa nya wo kaka wa o kata wo di Joseph ntinya. Je si bena anya me gan. Ayenye nu yo metom nele. Amen. Eklondo ma. Yeah. Na eya ta nenye be le tonu me a. Na pe dan na ma wo la ba me gan nenye. Amen. Kasa nu metoto avo a. Nchiko ko yela dole me. Amen. Praise the Lord. Alléluia. Alléluia. Amen. Toi quand on t'aime, tu es oisif et sans effort. Mais quand quelqu'un te dit tu vas échouer, là le lion qui dort en toi se réveille. Amen. Amodolia, na me semble long be nyagboa. E wona be na doko na nekpo. Ils sont oisifs. On ne ko vo. Ndeke ma o ma o. O liko ho mo nyabe na me fi acha me yala na me. Me fi acha me. Vo America o to na be wo ya. Ejage. Futo o chitre be wo ya. Mi agblon ko he. Am race yo nye nuku nu fe race. Am yo ke ne nye gbagba to me fe race. Am yo ne o po destiny nye be wa keketa. Ne futo glo dakanya ya wa. Dakanya ma wo na wo energy. Aye wo chi na trebe madu chi ko e. Amen. Ajeto le be wa nyemele kuku ga o. Agbonye la nyo. Amen. Am vondi mi le ponye me mi be nye ma nyo wa. Nye me be ma nyo. Yesu be ma nyo. Amen. E ata me titre. Yes, sir. Amadoli ne ma o hia na energy atogbe. Amenye esawe penya glomole now. Amen. Praise the Lord. Alléluia. Alléluia. Amen. Zigadale ke amo titre de uma udo wamchi. Plus les gens contestent, plus les gens sont contre toi. Là, Dieu produit de l'énergie en toi. Amen. Praise the Lord. Alléluia. Amaïkeke, celui que le Père a béni, que les autres lui seront assujettis. C'est lui qui s'est prosterné 7 fois. Amen. Didi me tchachia de li. Yé maoupe diku. Maoupe me chichri. Eye yirana wa ya. Amaïkeke nchi oblole be fofo wa ala jeklona wo ala bodo kwina wa. Amemae vai le jeklona fofo asi bosi adre. Ha va gogo epe nukume. Jacob voulait donner des présents à Esaü. Il dit,
Esaü lui dit, garde-les pour toi, car je suis dans l'abondance. Yakob bede, echon nou va be yava de kuna ifofoa, lo nou ya ira nou va be yakone. Fofoa to ne be no vie. Chan va yime Yakob me Esaü le nyae malo. Esaü ke me ko senya gloria gomo wa yema. Esaü ka me se me tine pe nyagbo yema, wa ne ko to le nya. Wa fifia ya, me la gbo so some. Me va senya gloria gomo. Me va se gomo na me se me le loma, agbenye me ya nyon. Me va se gomo na me de fom diva na nu, e cho go va na mke, I cho go va na mke ya, nyanto nye me tele nu na ga me kpok gbede o. Ta ya me se me chirim blem di ya. Eye na ba nyanto me va javu azon. Eye na ba nyanto azon ku nye va bia, eye egbe me va sunu ya. Ta no vi nye, nu me ne cho bono a. Eso bo si nye za. Nu ine nye toware, ne no to asi o. Kame libe agbonyama. Amen. Kame su azomena oha ananu ame. Amen. Me mokpo ji kanu ba mena na yo. Kame su ba oha ananu ame. Amen. Ma to na bramede, manabu wonko na nyo, mayira o. Eye azu ya yape jochope. Amen. Na menye ya yape jochope wa. Metem la mayira go. Never. Ya yira ka enye to wa ko ne kwele gbe du ko avo. Aga egbele mokpo na choto. A o me go ya yape jochope o. Ya yape jochope nyi be na de, la po e, la dui, vi o la du. Sro la du, atwapo, aple pu, ela ga poto, ela name o. Ne fa mo na ono ma. Amen. Ma ono na won ko na nyo. Amen. Ne ma wo be yira me de a, amepe nko ye o yira na gba. Fisa fi ke na ye a, amepe nko do na ngo na me. Fia mi le fia no tumi fia be na be. For gba na fia fia. La pa mo se mo la trapo mo kwata be doli hu. Ela be for me ko fa olo, vo be gba na. E fe nko do e fe ngo. Kama suba unko ne dongo now. Amen. Kama suba unko ne dongo now. No senko la fidea. Amone totele bu no me. No senko la fidea. Amone totele bu no me. Amen. Never na no ma. Amen. La yesu pan come. Amen. Voici bena yesu. Ne ma ye ne futo ha be aglewa. Egle na me penko. Mo totele mjia. Vivici de siade. Yo dade mikad penkoji ministère international camp de Dieu. Viti de sede ko chonko ya chia. Lemji kanya ya. Viti de jo. Le super come. Viti de jo. Le super come. Le super come. Amen. Hame ya penko na nyo. Amen. Hame penko la penko na nyo. Amen. Hame ya penko na nyo. Amen. Hame penko na nyo. Amen. Akbakpepe. Yes. Yo dade hame penkoji. O dade nyenkoji. O dade wonkoji. Akbana de jo. Le super come. Akbana mli. Le super come. Akbana de jo. Le super come. Le super come. Amen. Yo unko la fille kenele. Yo unko no epreno na globe na de. Akba de sede o dade nyenkoji. E nyenkoji viti me ya. Lemji kanya ya. Akba ne de jo. Le super come. Akba de sede o dade nyati glo comme la vie Abraham Florenti. Lemji kanya ya. Akba mlida. Viviti adjo le nyagoji. Kekeli do le nyenkoji. Maso kata yaba. Lekotombo la baya. Quand Dieu t'aime, il te comble de grâce. Mais quand il te hait, il te comble d'abondance. Je prophétise pour un Esaü ce matin, sur qui on a prophétisé l'échec. Ce matin, je décrète et je déclare, comme un fils de prophète, que ta vie ira de l'avant. Amen. Me glori le mdia. Le Esau de pas gbeji. Ikeji o gro nyadi be gbegble ne va. Be nkpe ne va. Be mai jijipo mai ngo. Le mjikana ya. Me glori de wa gbeji. Be ayi ngo. Amen. Acheji now. Amen. Nous sommes agnon now. Amen. Le Yesu penko. Amen. Que faire quand le ciel est fermé? Ou même ton père te maudit. Ta mère complote contre toi, contre ton destin. Ceux qui sont censés t'aider complotent pour ton échec. Que faire? Hey, nous kayo jebena wo. Nenye bena amoyo ne censé alonwa. Ojo le trinya obo. Ekolomdoa. De ko magano registre ono. Nous kayo jebena wo. Amoyo ne le censé
allo nyawo gbo amoyo ne le sensé akpede wuchi wo wo we ma va le blase de tao nu kaye o jebe na wo la katamba ya nu kaye o jebe na wo likotombo shikebrados no ika joyenye ya miahle nous de le mot c'est pas dans les bancs tu vas voir checker tu vas voir ni ma checker lia Genèse 28 le verset 9 et Ésaü alla vers Ismaël et il prit pour femme en plus de ses femmes Mahalat fille d'Ismaël fils d'Abraham, sœur de Nebajot. Elle fut la femme d'Ésaü. Amen. Amen. Nous allons lire également Genèse 17, le verset 18. Genèse 17, le verset 18. Abraham dit à Dieu, oh, qu'Ismaël vive devant ta face. Alléluia. Amen. Nous caillons au Djebenawo. Les yéyi meke. Amoyo ne le sensé alloa o we wa le chirinya wo gbo amoyo ne le sensé akpe de nou a o we va ho de nou abale yo Jordan mia fofo Esauji to ayin to ne ji va le glofi po de nya ne pa gbeji eno ayin ne ji a va o sebla de pe megbe do me Esau va se na ne gome Esau va se gome be na hafie fifo de ya ne watengba ele be ya va bla no plamane. Mais donc, là il me que Jacob, Ekbana, faut Esau bo. Aye o chom na odongo e fo no bienya. E to na fofo abede. Mele kpo nuku me abale wo kpo na mawo fa nuku me ene. Ni me amen wo. Amen. Là il me que faut vite Esau re. Esau va se comme be elebe ya ve bla nuku la mare. Bilobe Esaure eva ide nyonu ade eva ide nyonu ade nyonu oye be Mahalat enye Ismaël pevi Ismaël kenye Abraham pevi eva onye be na Abraham blonya di de Ismaël pak beji le mot c'est pas dans les grands totawi atreame ebe oh maou nabe Ismaël ne noagbe le wonu kume. Esau se comme hafie e va gbene watem nyoa ele be ya va wonu babla kle amayi ke le mawo pe nukume. Amen. Amen. Ba mawo pe nuku na wa no e va gbeji na fi podie na watem gba eye o va gede fo mo mame o gede Abraham pe mo mame o va de Ismaël pe vi nyonu vi mbabla ma yike mo va geje a eye gba kokochi ke le pe taji. Amen. Mbalo ike o va geje a eye gba fi podie na le pa gbeji. Amen. Eye we be na lei meke no via gbana egbana susu be na ye va ya kpoma ye tesi chan vo ale yi o va kpo a ekpo mawu to fufu aji ekpo mawu pe nuku meta ezi de ji be wa deta aku eye o deta gusi gbosi adre eye fufu abia nya to na fufu bere mele kpo nuku o me abe ale yi ke mawu pe nuku mele mawu pe ape pe nuku mele ene elabe Esau gere no babla de me. Amen. Esau gere no babla de me. Ndi ya o ha le ya gere no babla de me. Amen. Mbabla ke me ya gere le ndi ya ela gban fi po de o kata le. Amen. Mbabla ke me ya gere le ndi ya ani ya ira po no babla. Amen. Ike le ja gba ah da po no babla. Amen. Fi po de po no babla. Amen. Npe po no babla. Amen. Ike le akpe o me. Amen. Ike le fo me o me. Amen. Ike le wo fu me. Yeah. Ike kplo wa gbe do. Yes. Ike we be na akpe o me tem le de do. Ike webena ewo ike dola nyeta eva le nyasike ewo ike dola nye amega eva le kplo amodo ewo ike dola do ajo kwa amode me ya eva la mo yo me mi na nyama ko vide madu nu babla eye gbana fi pode ya nu babla eye gbana fi pode ya. Amen. Praise the Lord. Hallelujah.
Alléluia. Amen. Et ça, vous nous blâmer. Et nous blâmer. La kosobrando. Zekata. Ma upa nous on a ode. Elle est yento dukwisi. Amabulu na bena. Maula. Me on a spectacle. Me on a spectacle. Le nya tepe me ya. Ma unto nya meike on a spectacle. Wa mesia me. Praise the Lord. Alléluia. Amadeuli. Yoke mau. Eto na yepe jiku yaji. Nana bena onyina me spectaculaire. Ayo ha anya mutachema o domotor de ka. Amen. Anya mutachema o domotor de ka. Amen. Praise the Lord. Alléluia. Amegbanto ike duji eye elidia. Efu akpe vekleji va wonya ya. Oyebe Yesu. Amen. Edu satanaji. Amen. Ewuli di ho. Amen. Oha aduji. Amen. Ewuli la di ho. Amen. Oha aduji. Amen. Le pomo wa me ya. Yes. Ewuli la di. Amen. Abobo la di. Amen. Miape mawane we kwa ulidi na lo. Mawane we kwa ulidi na. Miape Yesu ane we kwa bobo di na. Miape mawane we kwa ulidi na lo. Oh ulidi na lo. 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 Praise the Lord. Hallelujah. Malagula ide wa gbeji se ya. Yes, sir. Le yi ya ke memie ya. Yeah. Ewuri la no di. Amen. Le nu ike mawula to awota. Amen. Aya nyemele samenu la. Amen. Ewuri le ja pete. Yes. Le nu ike mawula ja cho awota. Yes, sir. Afa le ja di. Yes, sir. Le nu yo ke mawula na awota. Aya. Le ale mawu atro uchi o nyakpata. Yes, sir. Le ale mawu atro uchi o nyakpata. Afa le ja di. Amen. Ewuri le ja di. Amen. Amola kpoka be ya mawu pasie we. Amen. Ne mawu le jira ewuli fe yi do na me de pa gbe ya. Ne mawu le jira nukunu pepe ya fe yi do na me ya. Ewuli me di na gamamo. Nous c'est non na calme. A vinto tan na nefan. Lorsque Dieu prépare son spectacle pour la vie de quelqu'un, il interdit à tes amis, à ta famille de prendre l'invitation. Ne maou le jirado be ya na wuri ne di. De amade pa gbejire. Me gbena me nyanye o. Me gbena me nwa me o. Me nyame yo maou gbena. Futo yo maou gbena. David bere. Edo plonam. Le me ka fa nukume. Aola. Edo plonam le me ka fa nukume. Ame yo chiri nyawo gbo. Ame yo le fuode. Me glo nyaji be wona nu agbe. Ne wa kponu ike mawu le ja cho awo. Amen. Futo do lide. Mawu ne nane wo nu agbe. Futo do lia. Mawu ne nane wo nu agbe. Ne mawu ne do akplo na o. Le wo pe nukume. Amen. Ga ime ke mawu chiame ya do abobo ne jode jiwa. Mawu mo yo na menro mo. Ela bena mo lo mo va. O nya ho bena yo lo na ho ta. Yo nya be lava nyo na opoi. Vo ame yo fonu kpoli le nu o. Ame yo me chiri, ame yo chiri nya gbo. Ame yo ke fonu gbo be manyo na o a. Mawu va lo na o bona. Eye o do na klo na me. Le o kata fa nukume. Amen. Ne o pe ka kpofo a. Eye o na bidia ku wa bidia ku. Eye o na pike crise a, wa pike crise. Eye o na kpo ka be anela nyua de mi ma klo do a. O ha wa che yo me. Never mona o nema. Amen. Never mona o nema. Amen. Never mona o nema. Amen. Le Yesu pen come. Amen. Me de pa le mdi ya. Yes, sir. Be futo Jesus. o ne nu agbe. Amen. Ne wa kpo le ka wa de china o. Ne wa kpo le ka ma atlo uti onya. Amen. Ne wa kpo le ka ma ado doji. Amen. Ne wa kpo le ka ma ado doji be. Amen. Le Yesu pen come. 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 Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Ma una na na kekedeji. Amen. Nike ke wa gbadodoji. Amen. Ne siamina o. Amen. Ekplu ne yo gbago. Amen. Le futo pa nukume. Amen. Le futo pa nukume. Amen. La mebo di pa nukume. Amen. Le Yesu pa nkome. Amen. Amoye le premier me. Yes, sir. Amoye le kwa me. Jesus. Amoye le tua me. Yes, sir. Wole du adukli. Yeah.
ole du feu Yes. le wa gbe uchi a Aya. ma wo le siami na o Amen. le open nukume Amen. le do kplo na o Amen. le open nukume Amen. e kplo re yo ne Amen. gbago le open nukume Amen. le Yesu Christ open nukume. Amen. Alléluia. Amen. Maso kataya. Ésaü était frustré, mais sans parler mal contre son père, ni sa mère, et même contre Dieu. La femme de Job était tellement frustrée qu'elle dit à son mari de maudire Dieu et de mourir. Praise the Lord. Alléluia. Ésaü de edo jiku echaka. Wa me glo nyamoni de ke choma wunchi o. Me du toi alo no ago ha. Voilà, il y a un peu sur les mecs sont le tout nous le bébé. Nous ne va chaka le bébé. Et tu l'as sur bébé. Faut fidèlement on a coupe au nyo. Non bien. Nous m'en qu'à me tomber le léa. Mais quand on a parlé de ma unchio. Oh là. Avare. Mais unchi la me toyo là. Ao. Bobo me toye. Mais quand on a que tout ma unchio. Un yanni yo me ya ole. Eh ben il le clé ole hier mais. Ma délé mais. Amen. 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 Lorsqu'on rentre dans la frustration, on perd même le sens de la révélation de Dieu. Voilà pourquoi Job dit, lorsque mon corps n'aura plus de chair, je sais que mon Rédempteur est vivant. Job était tellement confus par la frustration. Mais il disait que son Rédempteur est vivant. Il se lèvera le dernier et il parlera. Mais ce qu'il ne savait pas, c'est que son Rédempteur s'est déjà levé le premier. Alléluia. Amen. Job est tonumé, est tchaka, est favi, est douadoukli. Yemenya nous me tombe le léa sokle Job toya olo. Job bu nous c'est nous l'engke de kaji, e via okata oku, e pe la ha oku, e fa gbe tchaka l'engke de kame. Voilà que je suis un peu je me nye hona me tola lagbe. Elle va titre si mamle to ayiwa fonu. Fonu que je me nya wenye bede. Elle peut hona me to titre gbandongo. E kwa na game le tonu mere. De defia ma wo de defia va sin e va buna do ame. Voyez me ke ele, me le se ma wo pe gbe o. Me le po ma wo de defia de ke o. E wo se be ma wo nlo be we ni a. Nya be ma wo me java do me tote be ya kpoku hiwa o na java ma wo le kuhi anto me ho me sa meno. Amen. Gai me ke ele tonu me ka wo si be na evo amade ke ham le gbogbo o eye me ga le se ma wo pe no na de ke o o na se ma wo han lo be we ni a ga ma ma tututu ade ma wo ele kuhi me ka kle o. Amen. Ele gbo o. Elle bowl. Amen. Elle bowl. Amen. Elle bowl. Amen. Me ba maou le bowl. Amen. Le nuit me tombe le ade. Yes, sir. Maou le bowl. Amen. Shadrach, Meshach et Abednego. Ouvre maouta. Le fiaga pe nous kume. Obe de fiane Nebukadnezar. Mi mande tagune sikale ba o ya gbe chan chochan. Mi mande tago. Obe nyawo, mi mede we le kele kwa. Mi fo, ofo, o ngre ya de ko. Mi le obla, o le obla. Mi denu na o denu de la uchi godiri me koye ochi. Mpe gan fa o pa gbeji. Obe o pa ma o ya do npe mi ya. Vo ye chi ti na fiabe de afia. Na le ga do jo ga le kakakaka. Na le ba comité to mi ga kun to ja de fiae. Nde kapele do lanya sikale gba o ma de. Mi me ta de gbe gune. Wedo. Voilà yi ma tutu me ya. Evena. Fasere si me ko blao. O ko de tuame voga imo ka odo tuame asikpo wo fe hona me to a eto te kpo le tuame Esau hona me to a eto te kpo le fe se ame Esau hona me to a eto te kpo le tuame Amen. kasi odo tuame a Yes. efia be o ekweda efia ye le kpo nulo amoyo to le jobe wo le kpo na de ko vo efia ye ne la joge a ele kpo tuame amevon di koko o te tuame a ele joge le kpo yo Neto, maman me tombe trop de toi mais, les que tu as meilleur même ne. Voilà, amène go pas qu'on le monsieur, mau vit pas nous coumer ne. Wan to la toi. Amen.
o la me be won to la ko Amen. amoyo be hoji o se wa won to la ko Amen. mawo ade do kiko fia o Amen. amoyo le tri nya o gbode Yes. mawo le do kiko fia o Amen. to wa gbe me Yes. won to gbe na nu ya Yeah. mawo yele we Amen. nukuru le o ya Amen. mawo yele we na nye be ha me ya nkede kaji kwa ekpo epanyigba Amen. etu epe ha me Amen. epu epe instruma Yes, o sir. no kata o sogbe ya Amen. Yeah. mawo yele we Amen. mawo yele we Amen. esau Yeah. mvama to lo mdi ya benade Amen. na mo le tri nya o gbo Yes, sir. mawo le gbo le me Amen. no ko de jomia Yeah. mawo le me Amen. no ko de tomia Yeah. ele gbo le fima Man. makafi wa ko yo ele gbo o Amen. ade o le me Amen. ade o de ji Amen. nukunua ela keketa Amen. nukunua Yes. ela keketa Amen. ela créer scandale Yes. masokata yaba. Lorsque tu marches avec Dieu pour l'expansion, tu dois déconnecter ton cerveau. Lorsque tu marches avec Dieu pour l'expansion, tu dois déconnecter ton cerveau. Nenebe ele zonkle maou be ya keketa de ji hanya. De susu adagbe. Tokane susu wa megbe to pe raisonnement. Megbe to pe raisonnement wa. Tu derrière là ben nous yike ma woto ji o ya mo la tem de gome ya. E mama nye ma wo pe nukunu. Ah. Parce que si ce que Dieu doit faire doit être comprise facilement, c'est que il n'est pas Dieu. Nous sommes que ma wona a moment tem sena gomo. E de na pe ma wo nye kofiana. Bible avait dit la dupoji kokolita eye o kokona indigent o kokona hiato o ko danade afia o pa kpolunchi Amen. me kpo ma le koko le mdi Amen. ele koko ha me ya le mdi Amen. ele koko je le mpepe do pe ya Amen. ma le koko le mdi ya Amen. ele ko yi de jigbe Amen. e ko yi de fia o pa kpolunchi Amen. aduru le fia o pa kpolunchi Amen. ananyi le fia o pa kpolunchi Amen. ne va me na o ne ma Amen. ne va me na o ne ma Amen. praise the Lord. Alléluia. Oh. Lorsque tu n'entends pas la voix de Dieu dans un problème, c'est parce que lui-même est rentré dans le problème. Amen. Dieu n'enverra pas un ange, mais lui-même va intervenir. Amen. N'anyebe le tout nous se sème, le tout couhiou me le sema au peu de que mi va te rendre au gloriari chanao, nyabe maunto le couhiou ame. Amen. Aoula me d'ailleurs pas de l'année que nous dao, yem to le couhiou ame. Amen. En cette saison, tu ne seras pas béni par amour, mais par la haine de Dieu. Amen. Parce qu'il veut t'introduire dans une saison d'abondance. Praise the Lord. Alléluia. Jacob de Tagou, Zigbos Yadre, Amayo pour fidèle pour nous comme de Tagou Lema. Mais de quoi le dit, l'erreur sera corrigée. Amen. Faut d'ailleurs que vous la béomé. Faut d'ailleurs que vous, et au moins tu te fais une dianaoua. What trop vous d'adama. Amen. What do I do? Amen. Akbo la va pas dope. Amen. Akbo la va pas dope. Amen. La Yesu pon comme. Amen. Lorsque quelqu'un commence à te maudire, à parler mal de toi, à te critiquer, comprends que derrière cela, il y a une opération d'expansion que Dieu est en train de faire. Et il me que amour le trinya au bas, amour le libi de nous. C'est comme si le cabana maou le na il est que t'as dit. Amen. Elle avait amour le libi de nous. On le gloria au barana mewa. On le publicité now. Et gars, il me que maou jadoué pas si là. Amour yo seigneur au barana va quoi yo. Oh le caméra le taper au gloria maou na mia. Ne femme na on ne ma. Amen. Ne va on ne ma. Amen. Le Yesu poni comme. Amen. Praise the Lord. Alléluia. Et yata. Nous y en a où nous agade nous va blâmer. Agade nous va blâmer. Il y a des alliances qui te feront entrer dans l'expansion. Il y a aussi des alliances qui te feront régresser. Et quoi? Maoutona Samson peut dire là au bébé. Devi ya etalo hema ga yede peut tachi gbede o. Voit me ganoué gbede le pas gbembe o. Voilà le Bible mais Samson me noué la fille de ko. Samson me noué la fille de ko. Amen. Amen. Me noué la fille de ko. Voit le que nous jodobe Samson a mesiamina e peut talava china de lila ya pataji besiagbe a mesika togbenye ya ye frina gana janta
Vole do nyɔnu ƒe ta gbɔ koa, etsi na tadzi. Emet ne kawo, eƒe tadzi. Ne hle ŋutinya, Delila, obe etso Sorek ƒe balime. Sorek ya, egɔme nye wengble. Wengble. Amen. Ta asegɔme bena mbabla yi ke me Samson va yi gedzea, menye be ɖe wo nu kɔpo ɖeka o. Vɔ etsɔ eƒe ta va yi da ɖe wengble me. Eye gble eƒe tsɔmea. Vɔ nenye be mbabla vɔ̃ɖi ne wo gedze me ate ŋu gble ame ƒe tsɔme nyuia. Ne te gedze nubabla nyuie mea, ate ŋu dzra wo tsɔme vɔ̃ɖia ɖo. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Esau ya, eve bla nu kple Abraham ƒe dzidzime. Ebla nu kple ame yi ke dzie nyagblɔɖi le. Nyagblɔɖia be, oh Mawu, Ismael ne nɔ agbe le wo ŋkume. Le yi me ke Esau ya kpɔ be yeƒe tsɔme hã ele incertain. Ye nɔ ŋutɔ gɔ̃ hã tsitre ɖe ye ŋuti. Ye tɔ gɔ̃ hã ƒo fi de yea. Ele be yeƒe bla nu kple ame aɖe yi ke ƒe agbeme yayra le. Edze gblɔ le ŋdi ya be yayra kpekpe ɖe le xɔ ya me. Amen. Ele tɔwo ƒe agbe dzi. Amen. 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 Yayra kpekpe ele eƒe agbe dzi. Amen. Amewo gblɔna bena, amewo la gblɔ bena, pastor be leke me yira wo be ayi mɔdzi, me yira wo be aƒle ƒu, me yira wo be aƒle aƒe, vɔa ne le kpɔ pastor ŋutɔ be aƒe mele si o, ƒu mele si o. Ame yiwo ne gblɔna nyama, wo menyama woƒe dɔwɔwɔ. Nu yi le ame sia eye wonana. Eʋu mele alɔme ne wòatsɔ da asi o, vɔ ʋu le eƒe nume wòatsɔ na o. Amen. Fia koe mie le, amewo tso kaka dzidziƒe wova teƒe ya, wodo gbe ɖa ɖe wo ta, wodzo woƒle ʋu yeye da asi na wo. Amen. Fia koe mie le, tsɔtsi xɔme koe mie le, wodo gbe ɖa ɖe tanye. Mi do gbe ɖa tanye ne va tso aƒe le o. Ye wodo gbe ɖa, ke ma sutɔ ye me tui alo me ma. À 52 jours me ye me tui 80 000. Ye ni gagné le asi ni jape me tui aƒe 4 vɔ. Eye ma wale kɔm le yi ɖe ŋgɔgbe. Amen. Yayra kpekpe ɖe le yeƒe agbe dzi. Amen. Esau, woƒo fi de o. Wodo dziku na o. Ne dzi be agba kɔkɔtsia, ele be agre nubabla me. Amen. Amen. Ndi ya, mi do gbe ɖa, edo gbe me ve ɖe ɖa. Vɔ nu yi me dzi mia wɔ do ŋgɔ ha. Mia gre nubabla me. O amen tɔ vɔlu. Amen. Mia gre nubabla me la. Amen. Mama, Mama Irene, mia gre nubabla me kwa de le kpɔma ke kwa yo agere. Praise the Lord. Hallelujah. Mawu dzi be na gre nubabla me. Enya, mi gbɔ program mi onyi tsɔ va ya. Nukunu kpekpe ele dzɔ. Amen. Eye eya do ŋuti la. Amen. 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 Me dzi be na wele le teƒe ya te kpe ɖe ŋuti nia. Miawɔ nubabla. Amen. Amen. Ne ɖo kotoku ame wo atsɔe. David kpe ɖe ŋku ɖe dzi zi ɖeka. Ɖeku gã ɖe, nenye be ate ŋu do ya va wɔ tsã, wɔe. Maman, je vais aller dans le coma. Amen. Amen. Je suis très sérieux. Ameyo mi nye le teƒe ya. Mawu dzi be yato nye kple wo dzi ne yawɔ nu gã na hame ya. Amen. Eye game su be nuawo ne dze gɔme. Amen. Ŋdi ya mi le dza ɖo eƒe fondation. Nyeme se amen o. Amen. Mi le dza ɖo eƒe fondation. Amen. Mi le dza ɖo eƒe fondation. Ame yiwo dzi be eƒe ya mea. Mawu ne kɔkɔ yo yi ɖe niveau bubu. Ne gbedodoɖa ya mi do gbe ɖa susui ɖe. Mi gba fi ƒodo susui ɖe. Mi xɔ sɔsɔ susui ɖe. Vɔnu ɖe megblɔ va yi gbe bena ne ga yi me ke nuwo katã wo tu vɔa, Mawu nana kekeli vi ɖe. Amen.
Ndi ya maule glona mbe ile janna que quelle vide. Amen. Que quelle lueur, une lueur. Que le ja koko amele tepeya. Adade takekeme. Amen. Adade gbagba tout ememe. Amen. A te fi ya ko inele. Yes. Adona ya mehu. Amen. Ai na yevo dia na gbagbo na fana. Amen. Nyonya ne le hwese ya. Yes. E wo ile pom le chichipe. E wo ile pom le Facebook ji, le WhatsApp ji. E wo ile pom le YouTube ji, le TikTok ji. Mo yo na obe agere nbabla ya me. Amen. Amen ve pe bulldozer le tepe ya. Amen. Nya menya na wo ya ro. Bo nya menya nu ipom le to me. Me di bo ham dia na participer. O hana agere nbabla ya me. Amen. Ne le tepe ya atem na kotukwa me wo. Ka vi kosira gbolado a. Ça va. La tena kotukwa ka vi kosira gbolado kwa ça va. Cha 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 cha. Oh, amen. Amen. Ah. Les kotomboya. Ne la tena kotukwa maton kwa. Ba, ka vi dimanche là. Au moins mardi à la sauva. Au moins on va faire considérer que là. Agren babla yame. Les costo brochi cabrados. Nous la tenons kotoku à meton. Ça va. Nous la tenons kotoku à me faire. Au raison va. Kotoku kaji me atote le. T'as le tote me debi attend le bloquer. Kotoku amewo, kotoku amaton, kotoku ameton, kotoku ameve, kotoku de ka. Ne la tem ne rafi kosi le blado quoi. Mile kwa me yawa. Mile pude unchi nyire. Gameli bono mi maga jesiwo. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Gameli bana. Mi maga jesiwo o. Amen. Papa glova ibe mawo be yele nu yede woge. Be amoyo kata se pe tome adiyem. Gameli be ame yawo le tepe ya le nu babla ya me egbe ya. Amoma ga self o gomen how to ya. Amen. Ne amoyo nye klonye zona o mo le segonye mo wa. O ha o ma segon mo. Amen. Amayo jesi o chan. Bo bitero no viola hajibere. Bitero no viola hajibere. Bon nuire. Bon nuire. Bon nuire. Bon nuire. Gameli. Brene la be gameli. Gameli. Me gbaja jesi mo. Tane la on nuire ne ma wene zireka. Ne ma va don kuji o. Mia de amoyo cho to va zireka. Mia le dasi. Amoyo to va zireka. Kotoku de ka, kotoku aton, kotoku ve, kotoku ton, kotoku ameo. OK. Comme yo to kanya mo to na papa comme signe. Et papa la double na miata. Asia minami. Amere na biato, no tambe na biato va. Dans le nom de Jésus. Le Yesu pen comme. Ésaü a été maudit. Au profit de Esau. Mais pourquoi celui qui est maudit Faut nous kataye ame au profit de devient plus grand Eva be ko que celui qui a été béni? ame yo yira. Parce que celui qui avait maudit, Elle a be ame ke profit de c'est Jacob. Enye Jacob. Et Jacob a pour père Isaac. Et Jacob peut tourner Isaac. Isaac a son grand frère qui s'appelle Ismaël. Isaac va fofo grand enye Ismaël. Ismaël est plus grand Yeah. Ismaël be ko que Jacob. Jacob.
Ismaël est fils d'Abraham, Ismaël nye Abraham pe vi. lié à l'alliance de la grandeur. Nye ganye nye pe nubabla me. Ismaël a été béni par Dieu. Maou yira Ismaël. Ismaël a été béni par Abraham. Ismaël la Abraham han yire. Esaü s'est marié avec des femmes cananéennes. Esau eva de Cananito. Alors que Canaan était maudit par Noé. Evo nye be Canaan la Noah profite. Et les Cananéens Cananito sont naturellement sous la malédiction de leur ancêtre Canaan. o le wato be Canaan pe fipo dete. Quand tu es maudit, No profite wa. ne va pas t'associer avec celui qui est maudit. Megava ichaka kple ameyo profite o. Esaü a compris ça. Esau senya ya goma. Chaque nuit, quand il s'unissait avec sa femme, c'est s'unir à cette lignée de malédiction. Figase America negbe do sorbo kwa ele chaka kple pe fipo de pe chichimi. Il a eu la révélation. Eba hode de fiaya. Esaü a quitté. Esau jo. Il est parti voir Ismaël. Ayi va ikpo Ismaël. Et il a épousé sa fille. Ayi o de efia Et nyonu. j'ai cherché la définition du nom de la fille. Ayi me chi efia pe nko be gome de de. Le nom est interprété pardonné et réconcilié. Nko be gome nye be o choke ayi o wo de kai. Et d'une autre manière, ça signifie encore les mélodies et chants. Ayi le go bubu me a. Ayi anye hajiji nyi o. Oh, alléluia. Amen. Donc, lorsqu'il s'en va s'unir là-bas, Gai me ko va wo de ka le fime. il s'en va s'unir au pardon. Eva yi wo de ka kple chochoke. Il a obtenu le pardon, la Wo réconciliation. chochoke be de ka wo. Et il a eu les événements qui vont lui donner des chants de louange, de célébration. Ayi nu o do ajo ye pa gome ka na be watu aseye watu Et ha. la bénédiction, le manteau qui était sur Ismaël a commencé par couler dans la vie d'Esaü à travers sa fille. Ayi to Ismaël pe vie nyonu viji a. Awufla yi ke le pe gome va to do wo le. Esau pa gome. Et Jacob a observé E Jacob le nku dem que chi. son frère qui venait vers lui, Ba ye fofo yi gbana ye gbo il a. le voit plus grand. Ele pe be pe wu. Ils sont nés le même jour. Be ka gboko jiwo. Ils sont des jumeaux. Onye fonovi. Mais il a commencé par l'appeler Seigneur. Ele yo be apeto. Quelqu'un qui est très grand, plus que toi. Amode yi ke pe wu a. C'est lui qu'on appelle E yo Seigneur. yo be apeto. Parce qu'il voyait sur Esaü Ela be no kpo Esau mchi be. un manteau supérieur. Awufla ya pepe de le. Un manteau supérieur. Awufla ya pepe de le. Ce matin, Ndia. je porte sur ma vie Le nya gbeji a. le manteau du rocher des âges. Ble ma gakpe la pa awufla ya le chinye. Le rocher des âges, Ble ma gakpe. aussi vieux qu'il soit, Ale ke o chita. il n'a jamais changé. Me trokpo. Je porte ce manteau dans mes Me ce koko matin. awufla ya de nya Et sime. parce que les malédictions qui sont dans ta vie, E be fipo de yo le was agbe comme me. un Esaü, Abe Esau si ene. peut-être tu étais associé à des personnes Dama ye cheke kpa mo va qui yi. ont encore aggravé ça. Yo ke gana o gakpe wu. Dans ton mariage qui a encore aggravé ça. O be de so la fille yi menga no. Mais ici, il y a une onction Fondi ya ami pepe mi si pepe le fia. Ami si pepe. à celui qui avait laissé la malédiction. Ika me ke da si fipo dia. Par ce acte prophétique, To nya godi pe nu ya ji a. ce qui est comme alliance Ika nya nu babla. que Esaü a eu avec la fille d'Ismaël. Ika Esau wo kple Ismaël pe via. Que ces alliances Mbabla ya. que vous aviez décidé de Ika faire mi chama yo awo. soient appliquées dans vos vies. Ne fa me pa gbe me. Et que la bénédiction qui coule depuis le haut, Ya ira ne jato chia. qui est supérieure à la malédiction, Ika o fipo dia. descende dans vos Ne vies. jade me pa gbe me. Descende dans vos Ne vies. jade me pa gbe me. Descende dans vos Ne vies. jade me pa gbe me. Ceux qui vous connaissaient hier, Amo te si mi va ya. quand une personne maudit Abo Esaü, fipo de pa mo abe Esau. comme un foyer Esaü Abo maudit, srope Esau. une entreprise Esaü maudit, Ajo Esau. une communauté Esaü maudit, Amo ha ya Esau. une famille Esaü maudit, Fipo me nye fipo de pa se me. prosterneront Wa de ta atu. devant vous, Le mi pa en nkume. vous appelant Seigneur, Wa mi be apeto. en vous appelant Wa Seigneur. mi be apeto. Esaü n'a même pas changé son nom, Esau me tro pa ngolo. mais son histoire a changé. Wa pa uchinya ya tro. Ah, je déclare dans ta Me de vie, pa wa gbe me. tu n'as pas besoin de changer ton Me nye me prénom. na tro nko. Mais il y a une gloire qui vient dans Bon ta vie. che ko de va gbe me. L'onction qui coule, Ami si leja. l'onction d'Aaron qui coule Aro pa mi si leja. sur sa barbe, Le pe geme. sur tout le corps, Le iba ubra ya descend chia. jusqu'à la terre. Ifa ka nyigba dia. L'onction de Père To pa mi si. que je transporte Il ne le jinya. pour tout ce matin, Ne kam ya uchi. brise les Ne malédictions, gba fipo dia o. détruis les Ne malédictions, gba fipo dia o. transforme votre Ne histoire, tro pa uchinya. change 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 votre Ne tro histoire, pa uchinya. change votre Ne histoire, tro pa uchinya. change votre Ne histoire, tro pa uchinya. votre histoire est changée, Uchinya tro. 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 changement brutal, To tro pata. changement To brutal, tro pata. changement brutal. To tro pata. Hey, Esaü, Esau. comment tu es un homme maudit? Aleke wo yo pifi dia. Tu as toute une armée derrière toi. Apa ko gare le megbe da o. Jacob, l'homme
béni. Jacob iko Il yura. avait peur de son Elle frère. vona fofoa ye. Parce que son frère a un cas Abo militaire. fofoa edo apadada Comment o. un homme maudit, Ale ko me yo profiter. un homme pauvre, Ame redala. peut avoir d'armée? Adam do apako. Non. Pour avoir d'armée, Apako adam no sia. une grande personne. Ame gayo wanye. Oui, il y a une grande personne. Ame gayo nye. Parce qu'il transporte Ala be koko. l'onction de grandeur Ambisi pepe. que Dieu a déposé Ima koko dade. dans Ismaël. Ismaël dit. Ah, il s'est connecté à ça. Chaka Je klish. déclare dans vos vies, Ode kupale wa gbeme. l'onction la descend sur vous. Ami simane va dio. L'onction la descend sur vous. Mi simane va dio. L'onction la descend sur Ami vous. simane va dio. Vous qui avez fait ce Ah oui, sacrifice, que ça voya. cette semence, Nous papa ya. cette alliance, Mbabla ya. cette onction descend sur Ami vous. simane va dio. Ça descend sur vous. Neva miaji. Ça descend sur Neva vous. miaji. Ça descend sur Neva vous. miaji. Ça descend Neva sur vous. miaji. Ça descend sur Neva vous. miaji. Ça descend sur Neva vous. miaji. Ça descend sur Neva vous. miaji. Ça descend Neva sur vous. miaji. Ça descend sur Neva vous. miaji. Ça descend Neva sur vous. miaji. Vous étiez maudit dans votre Opo famille. pide mi le premier me. Vous n'avancez pas. Imele yingo. Vous ne progressez pas. Imele yingo. Ce matin, Ndiya. l'onction qui a transformé Ami Esaü, sikene tro esa. l'onction qui a changé l'histoire Ami d'Esaü, sikene tro esa pe ça utinya. tombe sur vous. Neva dio. Ça tombe sur vous. Eva dio. Ça tombe sur Eva vous. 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 dio. Votre histoire Ebe utinya. est réécrite. Otrongule. Votre histoire Ebe utinya. est réécrite. Otrongule. Est réécrite. Otrongule. Est réécrite. Otrongule. Ah, Esaü m'étonne. Esao. Esaü a la révélation. Edo le fia. Son père avait dit, Eto gbobere. pas ton épée. To oyi Quand dia. tu iras à gauche à Na yi droite, du chiple tu mia. vas le briser. Agbe kokuchia. Mais ce qu'Esaü a fait, Onu Esao wa. ce n'est pas l'épée qu'il a utilisé. Mo yi o sao. Mais il a utilisé l'alliance. Esanu babla. Il a ce condition Bla mi supérieure si pepe. qui est plus grand que celui qui Il l'a est maudit. pe wa me ke profiter. Je déclare Me te pamena. l'onction supérieure Ami si pepe. est plus grand Ekpe. que celui que la sorcellerie a Wo utilisé. aje oza. Tout est maudit. Ko profiter. L'onction que je porte, Ami si le jinya. parce que le plus grand Ala ba Dieu me mauga. habite en moi. Ala menye. Et il est plus grand. Ekpe. Ceux qui t'ont maudit, Wa mo yo profiter. que les auteurs qui t'ont maudit, Faut savoir que profiter. les sorciers qui t'ont Aje maudit, yo profiter. les marabouts qui t'ont maudit, Vous no profiter. les tantes et les oncles, Tos tasio qui ko t'ont ni maudit, o profiter. les parents qui t'ont maudit. Tu l'as profiter. Je déclare Me de papa bena. changement brutal. Toto pata. Je déclare Me de papa. délivrance. Katutu. Je déclare Me de papa. changement Toto brutal. pata. Je déclare Me de papa. délivrance. Katutu. Onction Ami si. qui brise Il est bana. le retard. Me be chichi. Onction Ami si. qui brise Il est bana. les malédictions. Ipodeo. Onction Ami si. qui brise Il est bana. le joug. Kokutio. Vous n'allez pas être Mi manye. un Esaü Esao. qui sera sous le joug d'un Jacob. Iyano yaka po Vous kokutito. serez un Esaü Yanye Esao. dans vos ennemis, Ifuto. dans les personnes Amayo. qui pensaient être bénies. Yo sibo yo ko ya Vont ira. se prosterner devant Wa vous. teta kunami. Parce que votre bénédiction Abe pe ya ira. sera plus grande. Akpe wo. Votre bénédiction Abe ya ira. va les soumettre, Ah no va les bobo. dominer. Wa duoji. Sera plus grand que Akpe wo. dans le nom Le de Yesu pen comme. Imaginez Mi donku. que Jacob venait Be yaka bana ko. et il est venu rencontrer E va dogo. un Esaü seul, Esao nto de kape. misérable, Le nubla nyume. avec ce qu'il voyait. Le nu yo pa mo Il le. ne va jamais se Me prosterner. ya deta gbodo. Mais la Bible dit, Vo Bible bere. il a appris Asaba. que son frère Esaü Il faut Esao. venait avec toute une On armée, peut avoir comme des vous généraux, à des Patadao, militaires, à Sojagao, des commandos. à Commando. Ah, Aïe, ici, aïe, il aïe, a aïe. la peur. Bon, Ah, bien aimé, on entend. que mon Dieu rend votre vie riche. Maounyana akpo nenye La kesionu. richesse donne la paix. Kesionu nana wa mo C'est fona me. terreur dans la vie des ennemis. Le futon pa kame. La pauvreté vous humilie. Ah, yedara dona mo fona me. Vous-même, vous n'avez pas confiance en O to vous-même. ma kare do kuyo ji. Eh, je prie pour vous. Mo tu miata. Pas cette alliance Tu mbla ya ji a. que vous avez fait. Ikem ye wa. Comme mon Dieu Le brise maou ne gba. le jour de pauvreté, Ah, yedara pa ko kuchia. le jour de Nko pa honte, ko kuchia. et qui vous donne la grâce Ne wana me no de veve. connexion divine, Me na maou pe katacha. l'agissement divin, Maou pe takake. d'expansion divine. Maou me pe takake. Vous êtes bénis, O yira mi. demeurez bénis. Mi ko ya Il yira. en soit ainsi Ne va me nema. avec effet immédiat. Ne va me zirika. Vous qui êtes sur les réseaux sociaux, Nyame le pomo chochi pe ya. ces personnes, Amayawo. après le message, Le nyame gbe on a. pose des actes prophétiques, O wonya gbori pe nya. pas des alliances, O blanu. pas des semences, Nu papa. pas des sacrifices, Pour ça. pour se connecter Boy wa chaka. à une onction Pe supérieure. amisi pepe. Esaü, Esau. lui, il a été maudit Il a profité. par son père. Toi profité. Il a été maudit. On profité. Mais pourquoi? Vont nous gata. Il est devenu le chef, Elle va sous tato. le seigneur de Jacob. Après ton Jacob. C'est parce qu'Esaü, Elle a bien ça. il a eu la révélation. Elle a de fiant. Il est parti se connecter Elle va y chaka. à l'onction qui coule, Elle a mis si à la lesra. grâce qui coule, A menouve il lesra. à la couverture qui coule. A metapo il lesra. Chez Ismaël. Le Ismaël dit. Ismaël, Ismaël. du fait qu'il venait d'Abraham, Le mo so Abraham me. Dieu a dit il sera béni, Ma obo ayire. il sera multiplié. A jireji. Et ses enfants, Eye fiawa. ton fils est béni, O ha ko ya ira. ton fils est multiplié. O jireji. La grâce la coule aussi A dans menouve ya esra ha. Et il a fait pas cette alliance E ton mebla ya dia. avec sa fille. Ble e fianyo via. La malédiction Fipodea. qui est sur sa vie est Il est brisée. pas gbe agba. Et celui qui était devait être soumis à Jacob
Jacob. aya meru woro kuna Jacob Il ya a devenu son chef. papa poto Ce matin, ndia nous, notre alliance mi pa no babla n'est pas une alliance avec une femme, manya babla pe nyonu mais pas nos semences Votre papa nous papa oji. sacrificielles. papa Nous oji. semons dans mi pa no la l'onction. mi pa mi siame L'onction qui brise Ambisike bana. les jougs. Kokuchiwo. L'onction qui brise Ambisike bana. la servitude. kubinya L'onction qui brise Ambisike les bana. malédictions. Pipodeo. L'onction qui brise Ambisike bana. le célibat. somade L'onction qui brise Ambisike bana. la honte. Mpe. L'onction qui brise Ambisike le bana. retard. Mugochichi. L'onction qui brise Ambisike bana. l'humiliation. Mpe. L'onction qui Plogodo. brise Ambisike la bana. moquerie. Amekoko. L'onction qui brise Ambisike bana. toutes sortes de maladies. dans la province de siade L'onction là. Ambisima Sème dans cette onction. pa no la mi siame Sème dans cette onction. pa no la mi siame Connecte-toi. chaka kuli Fais quelque chose. onane Et que cette grâce amenu bebe et ya cette prière bedora ya te bénisse. na yirao Te fasse grâce. na amenu bebe na Te wabati lâche de tous Yo, côtés. te odoji ego Te kata faire na. rentrer na na bena dans ton autorité. agere wa check pa Te me faire rentrer na na ba dans agere ton élargissement. wo takekeme Te faire rentrer na na ba agere dans ton expansion. wo Au takekeme nom de Jésus. le yesu penkome Je prie pour les autres. medora me semeta Que la grâce la coule sur vous. amenu bebe na va mi aji Que la grâce la coule sur vous. amenu bebe na va mi aji la Les actes que cela ont posé ce matin aforde kama ya wa pour semer. ko panu ya Je prie medo gbeda be que mon Dieu vous bénisse. nyama wo Vous, yira aussi. mi ya wo kata Vous, ces enfants, mia fiao les enfants, mia de fiao les descendants, Opo jijime bio. les lignées, Opo jijime ya. soyez bénis. o yira me C'est scellé betreno dans le sang de Jésus. le via popo amen Amen, amen. amen Zota la brana baka sotamaya. Lebo zanta kabro la sadia. kotombo lande Lego shati brana. zokotombo yande Lerianta supra yandele. ikabraze balaya Rada babo soka rakotombo shike brando Maleanda la basuka. J'ai vu une main, la main a fait comme ça. C'est la main là qui vous doigtait. C'est la main là qui vous avait livré. Endroit, tu as été humilié. Tu seras honoré. wa de bubu Tu seras apprécié. wa de bubu Tu seras honoré. wa Apprécié. ma vome Au nom sur Yesu penkome Jésus, prier. medo gbeda